Aktuelle Tageswetterprognose, 5. Juli, Stand 5.25 Uhr, Berlin Halter 24 Grad, Dresden Wolken 21 Grad, Dortmund Halter 24 Grad, Flensburg Wolkig 21 Grad, Frankfurt Halter 27 Grad, Freiburg Sonnig 28 Grad, Hamburg Wolkig 21 Grad, Köln Halter 25 Grad, München Gewitter 25 Grad, Rostock Halter 21 Grad, Stuttgart Halter 27 Grad, Bora Bora Regen 27 Grad, Houston Texas Gewitter 36 Grad, La Gomera Sonnig 29 Grad, Nairoba Robi Gewitter 26 Grad, Mexiko Stadt Gewitter 25 Grad, Moskau Regen 24 Grad, Sydney Sonnig 17 Grad.